Mon teleponan bân sapa? Bân Sorten. Sè mènjhâm, sè mènjhâm mon èlang. Ghâbây. Saghâbây. Nèka, nah. Nah, aku. Nah, ya. Coba, Bi, coba, Bi. Toh, lah. Kebudin Robbi. Enjâ' kebudin Robbi. Matana sapi, jâ' kemala dâri. Tajhem bhâi, Bi, koncon, Bi. Iman lang du papung, jelas ya, tajhem. Ta' karoyon turi molè sakejjhâ' rèya. Pakro potong lè budi sapen, perpana cek. Iyâ, rejekuli kan. Ya, olèn kombâng. Aduh, ta' bârâs akhirnya. Aku la bârâs. Iyâ. Sakè'. Oh. Ghânteng kèya, Gun. Ih, ta' ghânteng, ah. Mon prakten. La, yongku. Kèng adâ' pas nèkè nang kasibi'. Pas olok sapina pasang. Jâ', anu, jâ'. Tella' bân sabi ngara ghellâ'. Tai. Ih, ta' cemma ji, piyan lagi bân sabi. Pas corek, jâ' la kombâng. Ini ta' manglo, dia. Mana hari-hari long-bolong paju ngara, ya. Enjâ', ra. Ya, kredit kakè. Ta' paju ngara aja. Paju, ya. Jâ' aku as tè paju la. Apa? Adi ya. Aku ah. Paju la kan. Putel, eh. Jual ke Pathor. Pathor gula.